Kok tuma awi mungo kok shitra kok thai thepa mani party mung note ye kok bro media ni shakawa kok shil chamung ka samani ya golo haino tatal kok tuma awi mung khaimani te BumaBodol no lachi romani party mung note ye kasha YouTube channel ni mungoi kok shil chamung ti shaka Tripura mothani buri bedek TWF chasal sharigo kasha kok thum panda khalai o kok shil chamung ti shaka TWF ni haste tangphang emile shopna de burma Lai thangnai 6 June salmari wa Tripura mothani buri bedek TWF mothani bisingni pungmani salno rogai hasteni dalbidal block committee amsai ganangai khlaijangmani TWF ni second foundation day abo haikeno a salo bisramganj community hall nogo khlaijakmani TWF ni second foundation day panda paimani yagulo TWF mothani bisingni pungmani khatungma wa dangsa sakawa kisamisa Mwsalaimani buri bodol ni kisashik adong juksong Samani mungsa saya kerai foundation de panda angka khatungmani tongthokmani panda aboni yagulo dangsa sakawa Mwsalaimani party mungote ye dalbidal koksil samung eba abnote ye lokorokni opinion sanai kaisa koktumani bisingtei sungmungti saka kaisa YouTube channel YouTube channel TWF ni buri rok Mwsalaimani party mungnote ye tamo sungmungti saka abono saimanani henke nailainani nangnai YouTube channel bai shanamjak o video no YouTube channel ni ojama sungmungti saka BumaBodol rok ruwi khedi mwsalaikha khorok saya khorok niya khorok baya gobang kukno oste sakao mwsalaikha debuguru pore swnai jotono saimana ruwi khedi hwnai rok mwsawi barel wngmani debguru pore stebini parboti MDC Bidyot Samani lipstick Kwchak Phulwi Mwsalaimani BumaBodol amo magana thangliya soino mwsalaikha amo ba rwsapmung mwsamung panda da hwnai Fiaba element mandai constituency ni MLA borom ganangjak sopna deborma fano wngmano borok Mwsalaima bo nugui mangkha Fiaba keboni nojor tei henke a Mwsalaimani amo orchestra party da eba superstar da hwnai singkha bo sakha nogo berma da tong som da tong mairum de tong saimandiya tongthogui mwsalaijak palale paikha tabuk hasteni lukorokno sadi amo haike Mwsalaimani kahamde eba hamya hwnai tini bo viral wngkha tini miani video tini viral lungu abidi nor pula kana nugui makna ruwi khedo nei BumaBodol rok ruwi khedo mwsalaikha khorok saya khorok niya khorok baya gobang kungno stage sakao mwsalaikha amon bisingo boi video khlai narakha video khlai narakmani bisingo viral ngui thangkha ruwi khedo devguru pore singe joton saimana ruwi khedo ni rok Mwsawi viral nglaimani devguru forest taiboni parwati je MDC Bidyot Samani lipstick Kwchak Phulwi Mwsalaimani BumaBodol amo magana thangliya soino mwsaka omo ba rwsamung mwsamung panda dahnai phiaba egro mandai constituency ni MLA borom ganangju sopna debor mafono wngmano borok Mwsalaima bo nugui mangkha phiaba kebni nojorti hingkake Mwsalaimani omo ki orchestra party dana superstar dani singka Borsaka nogo berma da tong somosa da tong mairum tong semalia tong thogui mwsalaijak palale pakhani dab hasen lukurok no sadi ama haike Mwsalaimani kahamda na hamya da Paithago o video social media ganangai viral lengmani yagulo chasal sarigo ujen to palace ni TEF tangnogo kaisa kokthum panda khalai TWF ni haste tangphang emile shopna deborma koksil samungti saka haste ni bororok siniwo bo channel kaham bo channel hamya norok ni kolom ni shokti tongo fiaba norok youtuber eba blogger haita angdi views manani bagai eba rang puisa ajina ni bagai media ta khlai di rang bai ta khasik di rang bai khasigai nung tolawo kalai thangnai hanai Karena hingga nol Chini Tripura media Tripura bang kaham kelainai sengabu wan subuh tapi nong thane asau wan di media thane asama hai nong thane asama hai abu pernai nong thane asama kebang nai nong thane asama kong nai hai pe nong nge je jaga nong na asa tong Chini media takuk song tong hunai nai jeng gorbo ngui tong manjara au Chini media asai pheka tabule jeng Chini kuna kuni ni amcani Macaya Magnang ya lama hamia tui Magnang ya abro kasih kebika tabuk sekabla umah hai ingla Chini bororo asuk ni ros asuk ketolawo tongbai belah ni nai tabuk jok to borono cisai keman jagawo tabuk engkai TWF no tui se khela soli tongkha TWF no tui se media ro abono tui nai tamnani devguru ni kok sawi nai Ninor wo Uma Devi dahin Uma Devi ni photo ro winai am bilai ke jaya haji tabu TWF ni president tabu khoi MLA engkha ontoto MLA no kok thaisa sungdi ta nung Tripura media ba oma hai nung ano madam hiang kan bai hindi
bai hai ke ni bumung ti kai tongkha obong kai BJP ni YTChannel ni hoi tongkha tongkha hini pan sengra dita ke nung sungya woi hai ke rimani abo ucit ya ang koinan thangnai abono nori di abono nung withdraw khlai di nung abo withdraw khlai ka hingga jung bo mone khainai nung je Tripura ni media ni mone khainai ar abono bini abono taisa saton nai tebo Facebook rogo tebo YouTube aro kongthok jagi rilai tolaika uskur bari nani ba view bari nani rang kanani rang manani hai klai ang sanani musung gorbo MLA ka Mwsalaimani diba kongni kok ang ya phanong thungtaro MLA ka Mwsalaimani diba मुख्यमंत्री बो मुसाबले तांगे बंगनि बरो रखा मक्ति नाय कालालिया बा बंग बरो रक यूट्यूब आरो बंगनि मीडिया रो वानजि मीडिया रो गतंगले वानजि सांबादिक रो तंगले तांगे मुख्यमंत्री न पिखलालिया तांग उपमुख्यमंत्री मुसाव तंखलालिया ताई तासिं सामानि चिनि मंत्री महोदय रतनलाल नाथ बंग मुसाव तंग फुनु जागलिया दिनै सुदीप राय बर्मन खूब खरां गाहाम गरसा तंग फुनु जागलिया ang sana nusungo hai kayoi chini TWF khas rangai nai samukhai tongmani jagao hai kay noro debesu utsahori winai sana ni tongmani kintu noro khai down khanyani thangmani sinugui tongka aro tamor hoichotong sin thani prashna phai je TWF hai kay BumaBodol khlai tongmani tamor hoichotong abo haike no TWF ni haste tangphang MLA Shopna Deborma sumung di saka nung jodi no shoktikani media angai tongkhe nung saima no Shopna Deborma a shala boro program khlai tongo hunai aboni bagai o video no nori redi withdraw khlai nahadi hunai koimung na rakha TWF ni haste tangphang MLA Shopna Deborma Fiaba kokthum panda khlaimani damnoi chi brai jorani ya golobo TWF ni koimung no response rolia o YouTuber Tei o video no bo withdraw khlai na halia a YouTuber eba koktoma thomnai Bureau report Chini Khorang